Misui de lei, haimena zu misui yibe ’nzi ’nsa mai lei. I mâ chî kau mak lei, kane hename hang ziegene mi lu tau lube, zai mi kechak kebambe, mi lungneu kat kena ’nzi ’nsa mai ra ze aibe video teleu gai de lei. Aibe video pieme haimena chu support tew si ze bam lau, hangge kekie tew si ze bam lau. Zai samo sasuibe zu kekie ge bam ta lak lei, nangnui comment section ge comment zu tew lau ze, mi haimena zu kiam mai de lei, teireu de lei. Hename dung gau, nangnui students life ge kebamme ze, pemi kehungbe ringting ge lung bam lei kacheube, nangnui chî lu mak kai sia lei. Mâ kechîme ne rang ze, students life ge kelungme ze, you are living in a golden period. Students life ge machi ningching kabe ringting ge kelungme ting, kelungme ze, kechâk gu ringting ge lungme de lei ze, mâ kechîme ne rang lei. Nangnui machi ningching kabe gene officer tew lu bui lei. Nangnui machi ningching kabe gene IAS, IPS officer tew ngam lu bui lei. Nangnui machi ningching kabe gene doctor, engineer, scientist tew lu bui lei. Nangnui machi ningching kabe gene nangnui officer kecham cham kedi kete tew lu bui lei. Chibe ziegene namai nangnui students life chu ze golden period ze ku de lei. Kane aibe gu golden period aize ’nzu dibe chang gene nang officer tew nei bam leu lei ze, nang IAS, IPS officer tew nei bam leu lei ze, nang tew dai ra nang, nang hangge peting ga de lei. Nang doctor, engineer, scientist tew nei bam leu lei ze, nang hangge peting ga di gu lei. Chibe mai â ne, you will live a life of regret. Chibe mai â nang ringting ge, ne lungneube ringting ge rune lung ai ta di gu de lei. Chine, namai, machi ningching kabe ting ze, nang hangge pemi kehungbe ting lei kacheube, hename dung chize nangnui chî lu mak kai sia lei. Nangnui hang ziegene, nang pui nang peu, namai kedi kete tew ai nei ze, nangnui zu kehungbe ziegene, nangnui zu namai school ge lang ai ze bam lei. School ge lang ai ze bambe ze, namai nangnui machi ningching kia ze kebamme ze, nang pui nang peu, nangnui zu mâ kekie ge ’nnumbe penai kaheguibe bam lei. Aname ringbe ting ge, aname kedi kete tewbe ngau ai nei ze bam lei. Penui ringbe ting ge, nangnui doctor, engineer tewbe penui zu ngau ai nei ze bam lei. Namai nang ne kedi kete tew lu, doctor tew lu ze, doctor gu court kai lu ze, nang ki ge wang, nang ki ge wang zai na ne, nang suiyibe runne mak lei, kane nang pui nang peu, penui suiyi ’ngkeu gu rei lei, nang sa zu, penui suiyibe mikdui zu penui zau keu gu rei lei. Chibe ziegene, namai nang students life ge kebamme ze, nang lai kai tew ze, nang pui nang peu samzai tew ze, lung lu mak kai sia lei. Nang pui nang peu samzai tew dezaine, nang hangge, nang ringting ge, kedi kete nang hangge, nang ringting keyibe ringting ge lung tau gu lei. Namai i kerangbe ’nnum mak zai nane, nang ki ge wang lu ze, nang pui ze nang neu lau. Apui, a dagene nang dekau lu neibe la lau rang ai lau ze, neu ai pie nau. Nang pui a kuapeu lau ze rang leu gu lei. Mâ zu nang da, nang chu rang si la lei, nang dagene mâ zu kangngimbe zu ga lei kane, a kuapeu lau ze rangbe ze, aname nang ane kedi kete tew lu lau kacheu gu lei. A kuapeu lau kacheube ze, aname nang ane lungwang daibe ringting ge nang â gari kedibe tei lu ze lung lau kacheu gu lei. A kuapeu lau kacheube ne, aname nang ane heki kibe i lung chang mak bam lei nang ane heki kibe ge lung lau kacheu gu lei. Namai, nang pui nang peu, nang kedi kete tewbe lu nei lei, nang kuapeube lu nei lei, nang a kuapeu di lei zai nane, nang pui nang peu gu kaheguibe ze nang lungchang gaibe mina chang gu lei. Hei, hename dung gau, namai nang school tatbe ting ge, nang pui, nang sai su lu tat la lei kacheube nang chî mei chî me lau. Nang gu class ge ’ntau bamme ting ge, nang pui, nang chu nguanzang lu ’ntau la lei kacheube nang chî mei chî mak lau. Hei, nang tatbe ge, nang taube ge, nang pui nang dage ’ntau la lei nui, nang pui nang chu ’nzang ze bam lei nui. Dekau tewbe ziegene lau, daigene anui chî lu lau zai nane, nang pui mâ lang ze bam lei su du, nang chu ne ning hereu ze bam lei, ana dekau tâtew bam gu mei, ana chau zu ngua ze bam gu mei, kacheube pa ning ze bam lei. Nang pui mang tat ze bam lei su du, ning chu ning tau ze bam lei. Mang tat bam lei le pe gu herui ze ning dage kai ze bam lei. Chibe ziegene, nang pui nang peu nang chu kehungbe ze, nang pui nang chu hungbe ze, pa nang dage ga bam lei lu zu pehî nsangne pa lu tau ai ze bam lei. Chibe ziegene nang zu hekuâpeube ringting ge lung a lau. Hekuâpeube ringting ge lung a mak lei zai nane, namai a puipeume, hekuâ pe name, hekuâpeu makbe ziegene, namai penui kangme da zu tat ngam ze, mbai ze, pehî nsangne hap ze kebambe puipeu ze kekie ke la lei. Namai hename hekuâpeu makbe ziegene, penui sie chai ze mâ zu tew dai ngam lak ze, penui pum zu tewneu kareube dau ze, penui pum ge i mak ze, penui pum sia ze, nra tewneu ze kelum ze kekie ke la lei. Penui name hekuâpeu makbe ziegene, penui hereureu ze chai dime zu kekie ke bam lei. Nangnui puipeu nra bamme lu nei mei, nangnui puipeu chaibe lu nei mei, nangnui puipeu penui kanghiame dage sui ze tat ngam lak ze kebamme lu nei mei, chize lu nei mak lei zai nane, namai hekuâpeu lau, nangnui hekuâpeu ze lung lei zai nane, namai nang gu machi ningching ge nang lung kai ze kia lei zai nane, namai nang machi ningching kiabe ge, nang ting nang zie kai mi ze kai ze, nang kanghiame zu nta ge nang ting kai mak ze, nang lung ge, nang machi ningching ge nang lung kai ze nang bam di lei zai nane, nang kedi ketiebe ringting ge lung gu lei nui. Hera ne ningchu nggia gai ze, nang pui nang peu lungning, zai nang kedi ketie ringting ge lungbe peichang a lau.